Ditiru Singapura, teknologi kebanggaan RI sekarang dicontek Malaysia. Bank Sentral Malaysia memutuskan menghapus jaringan pembayaran QR milik setiap penyedia secara bertahap dalam 2 tahun ke depan. Kebijakan ini diambil untuk mewujudkan satu sistem pembayaran QR yang terintegrasi dan saling terhubung atau interoperable. Rencana ini serupa dengan QRIS yang sudah lebih dulu beroperasi di Indonesia sejak 2019. Melalui dokumen kebijakan Interoperable Fund Transfer Framework yang baru diterbitkan, seluruh jaringan QR proprietary wajib dihentikan paling lambat 30 Juni 2028. Selama masa transisi, lembaga keuangan yang terdampak juga dilarang merekrut merchant baru ke dalam jaringan QR tertutup mereka. Kebijakan tersebut bertujuan agar masyarakat dapat menggunakan aplikasi bank maupun dompet digital manapun yang berpartisipasi untuk melakukan pembayaran melalui satu jaringan QR yang sama. Dengan begitu, konsumen tidak lagi bergantung pada sistem tertutup yang dioperasikan masing-masing penyedia layanan. Dalam aturan baru itu, seluruh bank yang menyediakan layanan pembayaran QR diwajibkan bergabung dengan infrastruktur pembayaran bersama. Bank juga harus memungkinkan nasabahnya melakukan pembayaran kepada merchant yang dilayani oleh seluruh acquirer yang berpartisipasi. Di sisi lain, merchant acquirer juga wajib memastikan merchant yang mereka layani dapat menerima pembayaran dari pelanggan seluruh institusi keuangan yang menjadi peserta jaringan tersebut. Demikian dikutip dari The Edge Malaysia, Kamis, 2 Juli 2026. Infrastruktur pembayaran bersama yang dimaksud adalah Real-Time Retail Payments Platform yang mendukung layanan seperti DuitNow Transfer dan DuitNow QR. Platform ini dioperasikan oleh Payments Network Malaysia SDN BHD, Paynet. Malaysia akhirnya mulai meniru teknologi pembayaran QRIS Indonesia. Malaysia akhirnya mulai mengikuti jejak Indonesia dalam membangun sistem pembayaran QR yang terintegrasi. Konsepnya mirip QRIS milik Indonesia, di mana satu kode QR bisa digunakan oleh berbagai aplikasi bank dan dompet digital. Selama ini, banyak penyedia layanan di Malaysia masih memakai jaringan QR tertutup, namun Bank Negara Malaysia kini mendorong seluruh sistem agar terhubung dalam satu ekosistem pembayaran nasional. Ini bisa dibilang bahwa Malaysia sedang mencontek keberhasilan Indonesia. QRIS sudah diluncurkan sejak 2019 dan berhasil membuat transaksi digital jauh lebih praktis. Pedagang tidak perlu memasang banyak kode QR, sementara pembeli bebas membayar menggunakan aplikasi apapun. Keberhasilan QRIS bahkan tidak berhenti di dalam negeri. Sistem ini sudah terhubung dengan sejumlah negara dan digunakan untuk transaksi lintas batas. Kalau tanggapan kalian gimana nih? Korang perasan tak? Buka Touch and Go, Maybank atau mana-mana e-wallet dekat Malaysia, kita akan nampak kod QR merah yang ada logo DuitNow. Bila kita pergi dekat Indonesia pula, dari warung tepi jalan sampailah ke mall mewah, semua guna kod QR warna merah biru bernama QRIS. Sistem dia sejulat. Cara guna pun sama. Malah sekarang korang scan guna Touch and Go dekat Jakarta pun terus boleh bayar. Disebabkan benda ni, timbul perdebatan dekat media sosial. Malaysia tiru Indonesia punya QRIS ke? Atau Indonesia tiru Malaysia? So, hari ni kita akan bincang fakta sebenar siapa tiru siapa. Siapa yang ciptakan teknologi QR ni dan macam mana dua negara ni boleh kahwin dari segi sistem pembayaran. Jom, mari kita tengok garis masa sejarah pendaftaran dan pelancaran sistem QR kebanggaan bagi kedua-dua negara. Di Malaysia, usaha menstandardkan pembayaran QR bermula di bawah rangka kerja transfer kredit saling operasi iaitu ICTF oleh Bank Negara Malaysia. Melalui agensi pengendali Paynet atau Payment Network Malaysia, DuitNow QR diumumkan secara rasmi pada Julai 2019. Public Bank menjadi bank perintis pertama yang menggunakan secara rasmi. Bagaimana pula dengan Indonesia? Bank Indonesia bersama Asosiasi Sistem Pembayaran Indonesia atau ASPI melancarkan QRIS atau Quick Response Code Indonesia Standard pada 17 Ogos 2019 sempena Hari Kemerdekaan Indonesia ke-74. Penggunaannya diwajibkan ke atas semua peniaga berperingkat sehingga Januari 2020. So, maksudnya dekat sini, kedua-dua negara membangunkan sistem ini secara serentak pada pertengahan tahun 2019. Tak ada isu siapa tiru siapa sebab pembangunan sistem perbankan skala besar macam ni memang mengambil masa berbulan-bulan, malah bertahun-tahun dalam fasa kajian sebelum pelancaran rasmi. Okey, kalau Malaysia dan Indonesia bukan negara pertama yang menggunakan sistem QR ni, siapa pula sebenarnya yang mula-mula cipta kod QR ni? Teknologi kod QR atau Quick Response Code sebenarnya dicipta pada tahun 1994 oleh seorang jurutera Jepun bernama Mashiro Hara dari syarikat Denso Wave, anak syarikat Toyota.
So, masa tu dia cipta kod QR bukan untuk bayar nasi lemak atau bakso, tapi untuk menjejak alat ganti kereta dekat kilang. Tapi siapa pula poiner guna kod QR untuk sistem pembayaran digital? Jawapannya adalah China. Pada tahun 2011, syarikat gergasi Alipay mula memperkenalkan imbasan QR untuk pembayaran, diikuti oleh WeChat Pay pada tahun 2014. China berjaya menukarkan landscape masyarakat mereka daripada cash-based terus kepada cashless society dalam masa beberapa tahun saja. Kejayaan di China inilah yang membuka mata seluruh dunia, termasuk negara-negara di Asia Tenggara, tentang potensi besar kod QR. Sebelum tahun 2019, korang ingat tak macam mana keadaan pembayaran dekat Malaysia atau Indonesia? Dekat kaunter ada QR GrabPay, QR Touch and Go, QR Boost, QR Maybank dan lain-lain. Peniaga pening, pembeli pun keliru sebab aplikasi bank A tak boleh scan QR e-wallet B. Sebab itulah Bank Negara Malaysia dan Bank Indonesia masing-masing buat national QR standard. Konsepnya mudah, satu kod QR untuk semua aplikasi. Peniaga cuma perlu gantung satu kod QR saja dekat kedai. Pembeli pula bebas nak guna aplikasi bank atau e-wallet untuk buat pembayaran. Ini dinamakan interoperability. Sebab utama kenapa orang sangka kedua-dua projek ini sama adalah disebabkan oleh projek interkoneksi pembayaran rentas sempadan atau lebih dikenali sebagai cross-border QR payment yang dilancarkan secara rasmi pada Mei 2023. Hasil kerjasama antara BNM dan Bank Indonesia ini, korang yang melancung ke Jakarta atau Bali tak perlu pening-pening nak tukar duit rupiah banyak-banyak. Just buka je Touch and Go atau Maybank korang. Scan je QRIS kedai tu, duit terus dipotong dalam ringgit mengikut kadar pertukaran semasa. Sama jugalah bila pelancong Indonesia datang ke Kuala Lumpur. Mereka boleh scan duit now guna aplikasi BCA, Dana atau GoPay mereka. Ini bukan peniruan tapi kerjasama strategik ASEAN. Kesimpulannya, teknologi QR dicipta di Jepun pada tahun 1994. Diaplikasi untuk pembayaran digital oleh China pada tahun 2011. Duit Now QR dan QRIS Indonesia dibangunkan secara serentak pada tahun 2019. Kedua-duanya kini diintegrasikan untuk memudahkan rakyat kedua-dua negara. Jadi, lepas ni, kalau ada orang kata Malaysia tiru Indonesia atau sebaliknya, korang kongsikan video ni dekat diorang. Korang sendiri dah pernah guna tak scan duit now dekat luar negara? Atau guna e-wallet scan QRIS? Cuba ceritakan pengalaman korang dekat komen. Oh ya, jangan lupa tekan butang like, subscribe dan tekan lonceng notifikasi untuk lebih banyak info teknologi dan fakta menarik. Jumpa lagi di video seterusnya. Bye!